Kingfisher, a type of bird that feeds on fish, usually found on river banks. Having bright coloration, a large crested head, a large strong beak and a short tail. Most species dive for fish. उज्ज्वल रंग, एक बड़ा सीधा सिर, एक बड़ी चोंच और एक छोटी सी पूंछ। ये पक्षी मछली खाते हैं। ये आमतौर पर मछली पकड़ने के लिए पानी में गोता लगाते हैं। Kite, type of bird with long pointed wings and usually a forked tail. They usually fly high in the sky and prey on insects, reptiles, and small mammals, and use their acute vision to spot their prey. एक लंबे नुकीले पंख वाला, आमतौर पर कंटीली चोंच वाला पक्षी। ये आमतौर पर आकाश में ऊंचा उड़ता है और कीड़ों, सरीसृपों और छोटे स्तनधारियों का शिकार करता है और अपनी तीव्र दृष्टि का उपयोग शिकार को ढूंढने के लिए करता है। Nightingale. Nightingale is a variety of bird known for its melodious singing. अपने मधुर गायन के लिए जानी जाने वाली एक प्रकार की चिड़िया। Ostrich, a swift-running bird of Africa and Southwest Asia, the only member of its order. It's the largest and most powerful of living birds and has a long neck, very long legs and 2 toes on each foot. Small useless wings. Shaturmurg. अफ्रीका और दक्षिण पश्चिम एशिया का एक तेजी से दौड़ने वाला पक्षी। जीवित पक्षियों में यह सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली पक्षी है। इसकी एक लंबी सी गर्दन, प्रत्येक पैर पर 2 उंगलियां और साथ ही लंबे पैर होते हैं। इसके 2 छोटे छोटे मगर बेकार पंख भी होते हैं। Owl is a predatory night bird, distinguished by a large, flat face, eyes surrounded by stiff feathered discs, a short, hooked beak, feathered legs, and sharp talons. With a soft plumage which permits noiseless flight, applied figuratively to a person of nocturnal habits, Solomon appearance, etc. रात के समय में सचेत रहने वाला एक शिकारी पक्षी। इसका चेहरा सपाट होता है। पंखों की डिस्क से घिरी हुई आंखें, मुड़ी हुई चोंच, तेज पंजों के साथ पंखों वाले पैर जो लंबी और नीक उड़ान में मदद करते हैं। रात में ज्यादा एक्टिव होने वाले या कम दिखाई देने वाले व्यक्तियों को हम इस नाम से दर्शा सकते हैं।